Mu gihe hariko haraba inama ihuza ibihugu bihurikiye mu ishirahamwe rihuza inama nkenguzamateka z'ibihugu vya Afurika n'ivy'Abarabu ASECA ku magenekerezo ya 19 na 20 Nyakanga uno mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarahaye umubonano kandi umukuru w'inama nkenguzamateka y'igihugu ca Qatar Nyeniteka Hassan bin Abdallah Al Ghanim, bakaba baganiriye ibijanye no gutsimbataza imigenderanire hagati y'u Burundi na Qatar hamwe n'inama nkenguzamateka z'ivyo bihugu. Bakaba baganiriye kandi ivyerekeye guteza imbere ibisata vy'uburimyi, ubworozi hamwe no kungurana ubumenyi. Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yaboneye akaryo ko gusaba igihugu ca Qatar kuraba ingene yoza irafasha imiryango y'abayisilamu mu Burundi ku bijanye no kwiteza imbere. Uwundi yahawe umubonano kuri uwo musi ni umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Nam Mayala arongoye inama nkenguzamateka y'igihugu ca Maroc, akaba kandi ari nawe arongoye ishirahamwe ASECA. Nabo nyene bakaba baganiriye ivyerekeye gutsimbataza imigenderanire n'ubucuti hagati y'u Burundi na Maroc. Uwo mushitsi yarakengurukiye inama nkenguzamateka y'u Burundi ku kugene yatunganije neza inama igira icenda y'ishirahamwe ASECA. Ido nido y'ivyavugiwe muri uwo mubonano mu bishikirizwa n'icegera c'umuvugizi w'umukuru w'inama nkenguzamateka Ladislas Niyiragira. Umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi ajeje kwakira mugenzi we wo mu gihugu ca Maroc, asanzwe ari watwara ishirahamwe ry'amanama nkenguzamateka y'ibihugu vya Afrika n'ibihugu vy'Abarabu, ivyo vyitwa ASECA. Inyuma y'inama ihejeje kuba igira icenda ibereye muri kino gisagara ca Bujumbura, mu vyo baganiriye rero bariko bararabira hamwe ukuntu inama yagenze. Bwa mbere umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi yakengurukiye cane uwo mukuru w'inama nkenguzamateka yo mu gihugu ca Maroc, akaba ari nawe arongoye iryo shirahamwe, kuba yarashimye ko iyo nama yobera mu Burundi. Aranamushimira cyane ku iteka bateye igihugu cacu c'u Burundi mu kurungika iyo nama hano mu Burundi. Umukuru w'inama nkenguzamateka w'igihugu ca Maroc nawe yaboneyeho akaryo ko kumukeza ingene inama yagenze neza, ingene yari itunganijwe. Aramushimira cyane ingene habaye integuro nziza, akeza inama nkenguzamateka y'u Burundi ku nteguro nziza bagize, haba mu kwakira abashitsi hamwe no gutegura iyi nama. Ikindi baganiriye ingene bobandanya bakomeza imigenderanire hagati y'aya manama nkenguzamateka. Umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi yashimiye cyane inama nkenguzamateka y'igihugu ca Maroc ingene bashigikira cyane ibikorwa by'inama nkenguzamateka y'u Burundi, yongera amusaba kubandanya ashigikira inama nkenguzamateka y'u Burundi, na cyane cyane ko imigenderanire iri hagati y'ivyo bihugu ari imigenderanire imaze igihe kirekire.